Governu hahú diskute planu estratéjiku ba médiu prazu ba dezenvolvimentu ekonómiku, sosiál, institusionál no infraestrutura. Iha segunda semana ne'e, governu hahú diskute planu estratéjiku ba médiu prazu ne'ebé mak partisipa husi liña ministeriál sira, hodi diskute no identifika planu sira ne'ebé seidauk realiza husi planu estratéjiku tinan 2011 to'o tinan 2030, bele reajusta iha planu estratéjiku médiu prazu, hahú husi tinan 2027 to'o tinan 2030. Nune'e ba planu sira ne'ebé mak sei realiza iha médiu prazu sei foka ba dezenvolvimentu ekonómiku, dezenvolvimentu sosiál, dezenvolvimentu institusionál no dezenvolvimentu infraestrutura. Hafoin enkontru, Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku esplika, iha sorumutu ne'e diskute liu kona-ba dezenvolvimentu institusionál, liuliu iha área justisa, administrasaun públika, governasaun munisipál, no mós área sela seluk tan. Ohin ita mai hamutuk iha ne'e atu haree planu médiu prazu 2027-2030. Ne'ebé ke ekipa tékniku sira aprezenta, liuliu ba dezenvolvimentu institusionál, la'ós ba setór hotu-hotu. Liuliu kona-ba justisa, interiór, defeza, seguransa, seguransa, buat sira, finansas públikas, inklui desentralizasaun. Ne'e ministériu mai, nia tékniku sira ne'e, halo aprezentasaun para haree tanba orsamentu 2027 tenke reflete ona ho baze ba planu médiu prazu. Ne'e duni planu asaun anuál tenke reflete planu médiu prazu ne'e. Tanba ne'e mak ohin mai, hotu-hotu mai ne'e para haree saida mak importante iha setór dezenvolvimentu institusionál. Tanba ne'e mak ministru mai fó komentáriu sira-ne'e. Setór dezenvolvimentu institusionál, ami haree liu, ami haree, por ezemplu, buat barak ne'e. Sabe rai, tenke haree kona-ba na'in ba rai, tenke haree tanba ita ko'alia kona-ba diversifikasaun ekonómika, tenke haree mós asuntu rai nian. Ema hakarak bá empréstimu iha banku, lori saida mak bá. Tenke saida, por ezemplu, ha'u bá empréstimu banku, ba ha'u-nia an, ha'u bele empeña ha'u-nia vensimentu. Se ha'u hakarak bá halo negósiu ruma, ha'u-nia vensimentu la to'o para atu empeña, tanba ne'e mak rai ne'e importante. Portantu, asuntu ne'e ki'ikoan, ida-ne'e. Ida-ne'e kan seidauk, mas agora Ministériu Justisa esforsa, hala'o daudaun ona, komesa fó sertifikadu ba rai ba balu-balu ne'e. Ida-ne'e mak tenke aselera, saida, ida fali kona-ba abitasaun. Ema atu hela oinsá. Abitasaun ba ema, tanba ne'e mak finansas, obras públikas, justisa, empiam, servisu hamutuk atu haree. Hafoin sorumutu ne'e sei aprezenta relatóriu finál iha reuniaun Konsellu Ministru hodi hetan aprovasaun. Foin lalais ne'e iha sorumutu Konsellu Ministru, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku Gastão Francisco de Sousa halo aprezentasaun ida ba Konsellu Ministru kona-ba servisu ne'ebé hala'o hela ba elaborasaun planu médiu prazu iha ámbitu faze finál implementasaun Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu tinan 2011 to'o tinan 2030 nian. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.